adam durduramıyor. Bunların üzerinden geçiyor gidiyor. Yer sallanıyor sürü gelirken. Dillerini çıkartıyorlar falan. Herif buna Tanrı zannediyor önce. Bu diyor korkunç bir şey. Benden çok güçlü. Ondan sonra birden dağa bir bakıyor. Ah, eskiden tek tepesi olan dağ İkiye bölünmüş. iki boynuz. Aradan lav sana doğru geliyor. Kırmızı bir şey. Yahu diyor boğanın da dili var. Dili var. İki boynuzu var. O da toz çıkartıyor. O da yeri sallıyor.